Ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na changsade. Da·alba na·simangna anga na·tok watani video-ko ra·baenga. Ian Sonamoti Rangsakona area, South West Garo Hills ong·a. Rupchanda fishing competition-na ne ripengrang. 50,000 ong·gen. Badia gita re·na nanga, na·simangna joljol da·o mesokatgen aro video-ko skip ka·gija nina jotton ka·bo. Baita quintal-rang wata, na·simang video-on sulsul. Bajaroni adita re·bae, Ampati Garobada road-ko re·bana gita nanggen. Unoni da·o na·simang Rangsakona rama jakasiko napna gita nanggen. Da·o ramarangko mesokatgen. Da·o bike nikgipani jakasi gita re·na nanggen ne, ripengrang. Ia joljolde Ampati rama, iade Rangsakona rama ia gita re·na nanggen ne. Ripengrang, ian pokride ne. July 31 tariko Rupchanda fishing competition ong·gipa ia pokri. Ia pokri namen dal·a. Side gimikko mesokatenga, pokrini shape maidake dakachim. Chini chu·arangde banoba mandisa, banoba gitoksek dakaia, gimikkon. Jajengna gita nangjawa. A·samoni kingkingan. Mande saksana inch 5 dake on·enga ne, ripengrang. Da·al na·tokba watna amenga. Baita quintal-rang ong·gen, uko na·simang video-on chu·gimikko nikna gita man·gen. Organizer-rangni order ka·ade quintal 3 watna gita tik ka·aha. Iba baita quintal-rangna na·tok ra·bagen, na·simang ia video-on bon·e nikangna gita man·gen. Jerangan ia fishing competition-ni poster ba banner-ko nikkujaengachim, anga na·simangna da·o screen-o on·atenga. Ian Rupchanda fishing competition, biap Sonamoti, South West Garo Hills ong·a. Somaide 9 bajioni 12 bajiona ne, kanta 3-san. Indegimin ticket-ba limited-san ne, ripengrang. Ian donsogimin prize-rangara ong·jok 50,000, skangpana, gnigipara 25,000, gittampara 10,000. Consolation prize sak 25-na 3,000 ka·e. Ticket limited sak 500-nasan ne, ripengrang. Lucky draw-rangba gnang. Ticket ge·gittamko 100-na, ian skangpana prize-de 5,000, gnigipana 3,000, aro gittampana 2,000 ne. Jerangan na·simang ia fishing competition-ni gimin contact ka·atna sikengachim, na·simang ia on·sogimin organizer-rangni contact number-ona anga da·o screen-o on·atenga, ianona contact ka·e singatna gita man·gen. Iarangan da·o July 31 tariko fishing competition ong·atgipani main organizer-rang, dakeming da·o nangchongmotgiparangko mingsa minggni knae ra·angna gita man·gen. Na·songni fishing competition-o sakprakna baita dake biaprangko on·gen aro maisalo on·gen aganatchangna man·genma? Dingtangmancha sing·gipako mitela. Rimchaksoa sakantikon ia Sonamotio July 31 tariko Rupchanda fishing competition-ona. Dakeming chinga committee-ni gita chanchie donsoaha, chinga mande sakprakna 15 inch dake on·gen, aro July 31 tarikon spot entry 6 bajioni on·gen. Oi. Dakemingnaba na·songni competition-o dingtangmancha sokbagiparangna tuchakani biap aro banoba toilet dakarangko tarisoanirangba dongama? Toilet. Tuchakaniba dongde donga. Unbaksana cha toilet-rangkoba tarisoenga aro su·buchaknaba chu·onga gitan tarigen. Dakemingnaba na·songan organizer-rangan dige ineba nokgipa, na·songni digeo na·tok gitcham donga ineba aganenga. Dakeming na·songni digeo na·tok gitchamra baitarangni gita donggen, baita quintal-rangni gita donggen aganatchangna man·genma? Dingtangmancha iako sing·anina mitela. Na·tok gitchamba dongde donga. Indiba na·tok gitchamode kali grass carp aro rupchanda donga. Indiba bang·ade ong·jojok mo. Umaina una skangba competition ong·ataha. Indiba da·ode rupchanda competition ong·ani gimin kali gipin na·tokko man·oba chinga uakode allow ka·jawa aro toba tojawa. Indiba nokchirangnade man·aigen. Hoe, prize-na chanjawa mo. Prize-na chanjawa. Ba common carp je na·tokkoba man·bo ukode prize-na chanjawa mo. Dakemingnaba iano na·songni iano na·tok gitcham rupchandaranga baita dal·arang donggen aganatna man·genma na·tok gitchamni giminba? Rupchanda dakde dal·ade dongjawa. Batbewal haida kg 1-rang dongnaba donga, ba gram 800, 900 indegerangsan ong·naba donga, una batede expect ka·ja dal·akode. Indakeming digini chi tu·akoba idea aganatna man·genma, baditarangni gita chi tu·a? Digini chi tu·ade nakplaide ong·de ong·ja indiba gitoksek ba banoba mandisarangde ong·a ne. Chini level-de gimikkon. Mandisarang ong·a mo. Indakemingnaba da·o rurude denggu dakgiparangba bang·bea mo. Bajalni na·tokrangko ra·bapabak, adiaba competition-rangode. Ia, dake denggu dakgiparangni kosako maibarangko na·song committee-ni gita aganatgenma aro maiba ja·ku ga·aniko dakgenma na·song rim·a man·a ong·ode. Acha, dingtangmancha iani giminde anga aganatna gita sikenga. Je mandean toge dakna gita am·achim aro uako rim·a man·aha, uakode chinga chu·gimik prize-kon gamatgen. Indakemingnaba da·o rurude bade competition-rangode manderangba gaptojaengamo. Indakeming badake maiba dakerang manderang gapjaoba donsogimin prize-rangkode on·agenma? Jeko chinga poster-o mention ka·aha. Chinga saksa ong·oba, sakgni ong·oba, gongsaba komiatjawa, aro jeko chinga poster-o mention ka·aha, ukode chinga chu·gimikkon on·aigen, mande gaptojaoba. Indakemingnaba na·songni competition-o dokanrangkoda committee-ni gitarang on·genma ma, dake jeba re·baeming dokanrangko dakna gita man·agenma cha·a ringanirangko? Iani giminde aganatna, na·simang jeba dokan dakna sikenchim ong·ode, na·simang chingo sing·emingna, skanggipa permission ra·e dakna gita man·aigen. Darangkoba chinga jraja, aro committee-ni gitade dingtangmancha dokan dakna am·aba dongja. Jeba re·bae dakna gita man·gen, indiba skanggipa chingo sing·cheng sanchengiming dakode nambatgen. Ukosan uiatna sikaia. Indakemingnaba na·songni competition-o ticket-ko palengon na·song somai gita palgenmo? Somai gita paleming, somai gita napna on·genma, ma na·song spot entry-non na·song ticket-ko palsoeming, jeba ticket man·gipade, skanggipade biapko ra·na man·agenma, ma na·song somai gita paleming, somai gitan ticket man·gipaba re·baeming ra·ruruna man·genma? Dingtangmancha spot entry jokonamo, chingade indake dakna gita miksonga, cha chanchiaha. Ticket-ko chinga somai gita palgen aro biapkoba inon joljol ra·na gita man·gen. Aro advance-de biapko kangna gita man·jawa. Advance ticket. Jen ticket man·a, uasa skang an·tangni namnikpao ra·na gita man·gen. Owe, ticket-koba advance paljawamo? Ticket-koba advance paljawa. Maina spot entry-na chinga uiatman·aha ine gimin. Ticket palani somaio jeni jakon ticket man·a, ua manderang biapko taprurangna man·a. Spot entry ong·engon manderang skang skang re·baeming, fishing rod-rangko a·damo doneming, biaprangko a·kanggiparangba bang·beamo. Ia indakgiparangni gisep kosako na·song maikobarang aganatgenma na·song organizer-rangni gita? Dingtangmancha anga iako indake uiatna sika. Ka·sara angni milsi pe·rimskarang, na·simang seng·gnang re·bae biapko skatangde kangna gita man·jawa. Jeni jakon ticket ong·gen, na·simang ticket man·jokosa biapkode kangna gita man·gen. Ticket donggipasa mo? Ticket donggipasa. Ticket gride biap an·tangni ripengna, ba an·tangni bajuna, ba an·tangni mosa boningna kangna gita on·jawa. Fishing rod-rangko done. Fishing rod-rangko done dene. Owe. Indakeming na·songni competition-o na·song flag-rangkoba on·genma? First, second, third-rangna? Dikede nakle dal·ade ong·ja, indakoba chinga flag-kode ge·gittam first, second, third-na tarisoenga. Multi color-ko on·gen ne. Owe. Color dingtang dingtangko. Owe. Indakeming sing·anirangde dongjajok. Indakeming na·songni competition-ni bidingo maikobarang aganatna sika ong·ode aganatna man·gen da·o. Dingtangmancha July 30 Rupchanda Fishing Competition-o na·simang sakantiko nimchaksoenga, chinga organizer-ni gita. Na·simang jerangan choljokachim, na·simang re·bae bakko ra·ena man·ode, sakantikon mitelbegen. Ripengrang ia baita quintal ong·gen, na·simangna sulsul mesokatgen, mai dakgipa size-rangko ra·baa, gimikko ne. Ia na·tok size-rangko mesokatna mene. Da, bodo da, bodo da, utai da. Ia dal·a dal·a ne, iarang. Kg 1 ba gram 800, 900 dakgiparang. Iarang dal·dala nibo. Ia toarangko nirakaibo ne. Ia kg 1 gram 200-rang dongen iarang de. Ia skanggipa changna tuenga. Skanggipa changna tuatengjok, baita kg ong·a? 15 kg 500. Ha? 15 500. Kg 15, 500. 15 500. De. Changsa pakatjok, kg 15. Ia gnigipa changna na·tok maibatenga. তোমরা দিলেও কিছু হবে না, দাও না, খাই দিবে, দাও। 20 কেজি হয় না, একটু করে দিলেও। Acha, baltin baita donga munghai, bucket ta? Gnigipa changna ne. Baita kg ong·a? Kg 15, 500, iaba. 15 KG 500। লিখো, তুমি লিখো, কাটা লিখো। ফাঁকে দিয়ে দিকে না, এটির মধ্যে ছাড়িস না, ফাঁকে যাবো। দে, দে। একটা বড়টা দিয়ে দাও। Wataiaha, gnikoba changna. Gittamkoba changna ian na·tok. Siding ka·engjok. Toatnaniming. Gittamkoba changna ian tona am·engaha. Ia dal·a ne. De, niate ne. Niat. Chingmane. Ia baita KG ong·a? 15 KG 200. Ia gittamkoba changna. 15 KG ong·ana ia. KG 15 gram 200 ne. শুনছে? এটা বিবি সব লাগছে না? Ia KG 200-na ne. Brikoba changna. Da·o togen brikoba changna, baita KG ong·gen. Na·tokni size-rangde namnamane ripengrang nibo ia. Changbri toa dongjok. Ia. 17,800. 17. 17,800, 17,800. Ia ne. Pau dakataibo, pakataibo, pakataibo. 30 tariko Rupchanda competition-na na·tok watengjok, iaming changbrigipa ong·jok ne. Ia degide ian niataibo rama sepangon. Gimikan kadang dokna da·o. Bongakoba changna ian tona am·engaha. মাছ বড় বড়, কিন্তু মেন কথা হলো বড় মাছগুলো না, না, আপনার খাওয়াবে, ছোট মাছগুলো আবার খাওয়া নাই। Ia mangsa dal·a donga ne? Ia mangsa dal·a donga, ia prize-ni. Iako rim·e watatgen ne? Manggni dal·a donga ia. Manggni dal·a donga, de, de, de. Da baita ong·a KG? 18,200. KG 1200. Ia, KG 1200. Ia dal·a dal·a ia prize-ni na·tok ne. De. Ia dokba changna, na·tok siding ka·taiengjok, watatna. Ia dokba changna. Dokba chang ong·gnok. Ia baita KG? KG 17 gram 200. KG 17 gram. Gram 200. Snigipa changna tona na·tok siding ka·jok. Baita KG ong·a da·o mesokatgen. 16. KG 16, KG 16, KG 16. 16, 16 KG. KG 16. 15, 16, 17, 18 dake toata, changsnigipa ong·gnok ne. Hisap dakaibo. Aro an·tango lekka usiakoba nitoatgen. Chetgipa changna ian na·tok siding ka·taiengaha. Chang chetgipa. Size namnama ripengrang nibo. KG 15. KG 15, gram 500. Gram 600. KG 15, gram 600 ne. Ia chetgipa changna toatengaha. Skugipa changna na·tok siding ka·taiengaha. Tona. Skugipa changna ne. KG 15, 200. KG 15. 15 KG 200. Ia 10gipa. 10gipa. 10gipa chang. 19 KG, 600, 600. 600. KG 19 gram 600 ne. 2030 tariko ong·gen ne. Ia chang chi·sagipana donamijok. Baita, baita ong·a? 18,900. 18,900. Keji 18, 900. Keji 18, 900. Colour-rang dongane, iarang noba. Consolation-ni ong·e. Ia bengboe nikgiparangde over dieting ong·esa bengboe nikenga. Rakde rakaenga iarangde. Ia chang 12-gipa. Ia chang 12-gipa. Keji 17, gram keji 17, 400. এখানে, এখানে, এখানে। Ia chang 13-gipa. 18,300 keji. Keji 18 gram 300. Ia chang 14-gipa. Chang 14-gipa. Keji 18. Chang 14. 300. Keji 18, keji 18, keji 18, 300. 18 keji 300. 300 gram. Chang 15-gipa ne. এই দেখো, লাস্টের মাছ আরো 10 বার বেশি, দেখছো? এগুলো আদারও নাই, একটা আদারও নাই। ছোটগুলো আদার। Tamo baita keji ong·a, mesokatgen. Keji 17, keji 17, tiktak. 17 keji. Keji 17. Ia chang 16-gipa. Chang 16-gipa. 16 keji 800. 16 keji 800. Ia watataha, watataha. Ia chang 17-gipa ne. Yo, prize na·tok dongainoba ne. Prize na·tok. Keji 16, 400. Keji 16, 400. Ede. Dao, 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 doncheng, doncheng, doncheng. Tuna. 15 keji 800. Keji 15 gram 800. Iaba an·tangna watatenga na·tok. 5000-ni na·tok badian ong·gen, iaba dal·ane, baksa. Iaba 5000-ni na·tok. Chang 18-gipa ne ripengrang. Chang 18-gipa. Iaming chang 18 ong·ginok. Keji 17. Keji 17 gram. Keji 16 gram 700. Dama, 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 io mangsa dongkuia. Keji 17. Gram 100. Gram 100. Keji 17 gram 100. 17 keji 100. Chang 18-gipa watatenga ne ripengrang ne. Ia chang 19-gipa. Ian last-o datenga ne ripengrang. Ia chang 19-gipa iaming ne. Keji 13 gram 300. Keji 13 gram 300. Chang 19-gipa ian last-o ne. Da·oni ja·mano baltinrangkoba mesokatgen, baltin baita gram ba kejirang ong·a ikoba mesokatgen. Baltinni weight-ara baita ong·gen. Ia baltinni weight-ko tue mesokatenga ne. Baita ong·gen. Iako minus ka·gen. Gram 900. 890. 890 ong·ane. 900 dona bijok, ia chi mitam mitam donggenba. Gram 900. 900. Baltini jia gram 900 ong·ane. Almost kg-sa ong·a. Na·tokbatako nina re·bagiparangba Ampati Garobada area-ni manderangba ia gimikan donga. Acha na·simangara na·tokbatani gisepora mairike nika? Chu·ongaijokmo? Acha, ia. Acha, sir-ara. Ga·sujok. Acha, ia Bakrapurni champion-ba donga. Acha, na·ara mairike nika? Chu·ongaiamo? Gandhiparani champion-ara? Digini kride. Ia, Deng·asini organizer. Namaya. Namayamo. Ia, Gandhiparani organizer maike nika? Angni nikaniode bilongen namaha, na·tokba quintal 3 watjok, aro unbaksana skang iano na·tok watgittamrangba dongamo. Name nikaia, chu·onge nikaia, pokkrini kride.